Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, students. Okay. Before we study, let's pray together. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabbah wa bil islami dinah wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Okay, nice to meet you. Yeah. Now please prepare your book, yeah, PBI book, and open page number 9. Ya, sekarang buka bukunya halaman 9. Open page number 9, chapter 4, introduction. Perkenalan. A self introduction. Nah, yesterday we have discussed it. Yes. Kemarin kita sudah membahasnya tentang self introduction. Nah, sekarang kita lanjut yang ke B. To introduce ourselves. Hello, my name is Dina Mariana. My name is Joko Santoso. You can call me Joko. Nice to meet you, Joko. You can call me Dina. Nice to meet you too. By the way, where are you from? I'm from Surabaya. And you? I'm from Bandung. Where do you go to school? I go to State Junior High School 1 Surabaya. And you? I go to State Junior High School 2 Pare. C. Introducing someone. Mary. Hi Jack. Good morning. Jack. Good morning, Mary. Mary. How are you today? Jack. I'm fine, thanks. Mary. Jack, this is my friend Jessica. Jack. My name is Jack. Next. How do you do? How do you do? Nah, how do you do sendiri itu artinya apa kabar ya. Jadi dibalas juga dengan how do you do. Jack, I'm glad to meet you, Jessica. I'm glad to meet you too. By the way, what are you? I'm a student State Junior High School 2 Pare. And you? I'm a student of State Junior High School 1 Kediri. Thank you. Note, how do you do adalah ungkapan khusus yang hanya diucapkan saat pertama kali bertemu dan tidak digunakan pada pertemuan berikutnya. Dan jawabannya juga sama. How do you do? Nah, jadi kalau ada yang bilang how do you do, jawabannya juga sama, yaitu how do you do. Expression. Ini ada beberapa ungkapan. Pay attention please. Tolong perhatikan. Once again. Sekali lagi. Write down on your book. Tulislah di bukumu. Listen to me. Dengarkan saya. Wait a minute. Tunggu sebentar.
Chapter 5, invitation. Invitation itu artinya undangan atau ajakan. Giving invitation. Giving invitation itu artinya pemberian undangan atau memberikan undangan. Ada formal, ada bentuk formal, ada bentuk informal. Yang pertama, would you like to? Verb 1. Contoh, would you like to join me? Would you like to take a walk with me? Would you like to go shopping? Would you like to come along with me? Nah, di sini Mister akan jelaskan verb 1, ya. Misalnya di buku di situ ada would you like to, terus di sini verb 1. Nah, maksudnya verb 1 itu kata kerja bentuk pertama, ya. Kata kerja bentuk pertama atau bentuk dasarnya, ya. Misalnya di situ di buku kan ada join, take, go, come, ya. Banyak kata kerja selain ini. Misalnya ada lagi run, walk. Nah, itu semua adalah kata kerja. Nah, verb 1 ini berarti kata kerjanya bentuk pertama. Nah, ini semua merupakan kata kerja bentuk pertama, ya. Tidak perlu ditambahkan s, ya. Kenapa tidak perlu ditambahkan s? Karena sebelumnya ada to. Nah, jadi kalau sebelumnya ada to tidak perlu memakai s, ya. Misalnya to join, to take, to go, to come, to run, to walk, ya. Tapi kalau kamu nulisnya to joins, maka ini salah. To takes, salah, ya. Karena kalau setelah to harus kata kerja bentuk pertama, tidak perlu menggunakan s. Nah, ini biasa disebut dengan to infinitive. Paham, ya? Selanjutnya informal. Nah, informal itu tidak resmi. Di situ ada formula atau rumus let's verb 1. Contoh, let's take a walk, let's go to cafeteria, let's go swimming, let's dance. Terus ada lagi, how about verb ing. Misalnya, how about going to movie tonight? How about staying at my place? How about taking a walk? Nah, jadi setelah about itu kata kerja bentuk ing, ya. Nanti Mister jelasin. Why don't subjek plus verb 1. Misalnya, why don't you join me? Why don't you come with me? Why don't we go to movie tonight? Nah, sekarang bisa jelasin satu persatu. Untuk let's, nah seperti to, ya. Setelah let's itu kata kerja bentuk pertama. Seperti let's take, let's go, ya, let's dance. Nah, itu kata kerja bentuk pertama karena setelah let's. Nah, kalau setelah about itu digunakan kata kerja bentuk ing. Nah, ini biasanya yang disebut dengan gerund, ya, karena ada preposisi about.
verb ing. Nah, maksud dari how about verb ing yaitu setelah how about maka ketemu kata kerja, misalnya take. Nah, ditambahkan ing, jadinya how about taking. Nah, misalnya ada lagi how about go. Karena di sini rumusnya yaitu how about plus verb ing, maka go-nya ditambahkan ing. Maka how about going. Nah, paham ya? Jadi setelah preposisi about ketemu kata kerja, kata kerjanya diingkan, jadinya how about going. Misalnya ada lagi how about walk. Nah, plus ing jadinya how about walking. Nah, gampang ya. Selanjutnya yang why don't subject plus verb 1. Why don't subject plus verb 1. Nah, sekarang kita ketahui dulu apa itu subjek. Nih, apa itu subjek? Subjek yaitu macamnya apa saja? I, you, they, we, he, she, it. Ya, itu termasuk subjek I, you, they, we, he, she, it. Nah, sekarang bagaimana? Why don't subject plus verb 1? Karena ini merupakan kata tanya, ya. Di sini kita tulis why don't. Kita pakai subjeknya you. Why don't you? Misalnya lari, why don't you run? Nah, ini subjek, ini verb 1. Paham ya? Misalnya ada lagi why don't we jump? Tanda tanya. Nah, we-nya itu subjek, jump-nya itu verb 1. Ya. Nah, mungkin pembelajaran kali ini sampai why don't ya. Dan sekarang tugas kalian yaitu buat kata-kata menggunakan would you like to, let's, how about, and why don't ya.
masing-masing adalah 3. Jadi ada 12 ya. Misalnya would you like to, kalian pilih 3. Let's 3. How about 3. Why don't 3 ya. Nah, untuk kata-katanya kalian harus menggunakan kata kerja ini. Mister pilihin kata kerjanya yang nih, tugas kalian biar jelas. 1. Buat would you like. 2. Buat would you like to ya. Yang kedua buat let's. Ketiga buat how about. 4. Why don't ya. Nah, ini masing-masing 3. Ini 3, ini 3, ini 3, dan ini 3. Total semua 12. Dan kalian menggunakan kata kerja ini. Nah, kalian membuat dengan kata-kata 1. Swim, 2. Read, 3. Write ya, menggunakan kata kerja itu untuk diaplikasikan ke 4 ini. Oke, the time is enough. That's all for me. Thank you for your attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.